Tallinn Euroopa rohelise pealinnana on keskendunud neljale fookusteemale. Nendest üks. Kuidas muuta Tallinn kestlikuks linnaks? Tallinn juhib Euroopa linnade võrgustikku, mille eesmärk on rakendada ÜRO kestliku arengu eesmärke kohalikul tasandil. Ja siin samas, minu selja taga, pannaksegi paika Tallinna linna ankurmõõdikud, et mõõta meie jätkusuutlikkust ja selle arengut. Muuhulgas keskendume ka soolisele võrdõiguslikkusele, puhtale veele, kliimamuutustele, energia jätkusuutlikkusele ja kestlikutele linnadele. Ja nüüd me viibime Pelguaia kogukonna aias, kus linlased saavad värskes õhus ise näpud mulda panna ja muidugi üksteisega paremini tuttavaks saada. Ikkagi inimesed on need, kes panevad linna elama. Siin Linnaruumi festivalil on inimesed tulnud tänavatele, et jagada üksteisele oma mõtteid, käia töötubades, suhelda ja mõelda, milline võis olla linnas liikumine enne massilist autostumist. Parandustöökojad on Tallinnas üks uus ja põnev ettevõtmine. Näiteks, kui sul läheb kodus taburet kätki või rattarehvis on auk, siis sa saad tulla siia ja ise need väikesed parandustööd ära teha. Esemete elukaare pikendamise eesmärk on see, et vähem asju satuks prügisse ja rohkem taaskasutusse. Ka oma vanadele riietele saab anda uue elu. Näiteks viia nüüd uuskasutuskeskusesse või rohelise pealinna suvel tuua siia jätkusuutliku disaineri reetausi ringmoe studiosse. Seega too siia oma kulunud teksad, millest arutatakse sellised vahvad väikesed tükid. Ja pärast tehakse uued püksid. Kestlikus linnas valivad linnakodanikud autoaseme liikumiseks ühistranspordi, ratta või kõnnivad jala. Siin Ülemiste Cityis katsetataksegi praegu, kuidas saab hakkama üks piirkond auto vabana. Ja saab ju väga hästi. Rattas on üks väga hea viis linnas ringi liikumiseks. Ei saasta keskkonda ja aitab hoida vormis. Pealegi värskes õhus liikumine aitab vähendada ka stressi ja aitab toota õnne hormoone. Mugavaid rattateiki tuleb Tallinnasse aina enam juurde. Pealegi autoga sõites jääks kõik see meil muidu nägemata.